Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manakko madodong ladde? Ulangi jolo, ulangi jolo. Mappuasa sunnah i. Iya, tapallesso. Insyaallah cinampe'mi. Ibu-ibu yang tidak menjawab salam saya, wello doang mabbene pema lakkainna. Aja na ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mato, mato. Mohon izin ini, Ayah, Pak Imam, saya pakai bahasa Bugis. Ya, karena kalau saya pakai bahasa Perancis, saya tidak tahu apa yang saya mau bilang, penonton juga tidak tahu apa yang saya bilang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamul anbiya'i wa imamil muttaqin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillahi wa syukrillahi wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati dan yang saya muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mangkutana, Bapak Imam Desa Margolembo, Bapak Imam Dusun, Kepala Dusun, serta para tamu undangan yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pertama-tama, teppajasi ripatarakka tanra sukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba karena pammasena nennia akkamasena, atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala kita berkumpul di tempat yang sempit ini. Makanja tu gare macipi, gare naseng tauwe. Namo macipi narekko malommi punna bolae. Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala engkaki tudang majjajareng, maddua sipulung, mattampa barakka, akkatta sassikangngi alena anakta anritta e duduk bersanding di depan sini laksana raja dan ratu, tapi sehari. Rudi, Iya. Hari ini Anda duduk bersanding laksana raja dan ratu. Siesso mikia. Bajambo, duangngi maples panni tau. Pokokna iya esso iko jago. Pammasena Puang Allah Ta'ala napasiruntu manengki kue dalam rangka silaturahim. Dan salah satu tanra-tanranna tau meloe malampe sunge'na iyanaritu orang yang menyambung silaturahimnya. Pappada yang engkae kifigau yessoe. Iya. Yang kita lakukan ini adalah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, memperkuat tali kita antara satu dengan yang lainnya. Yang mungkin karena kesibukan kita berhari-hari, ya, saba nasabari engka ka ku kampotta e, kita bertemu semua, mudah-mudahan malampe maneng umuru e. Alhamdulillah, sudah 5 hari, hari kelima ini saya keliling dari Burau, Wotu, masuk Tomoni, hari ini Mangkutana, besok di Ujung Baru lagi. Ya. Pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, elo ullena Puang Allah Ta'ala, de nadenna seddie daung-daung marakkoe illa biiznillah, kecuali karena izin Allah. Termasuk karena pertemuan jodoh yang hari ini kita saksikan bersama di hadapan kita, siapa sangka macawe mi pole bolae. Ini tak disangka. Salawat dan salam senantiasa, de' pernah tama ceramahku, Bu. Iya, mau ceramah katu ya, biasa betta. Iya, tapi tergantung. Ya, ku mega ni matu mappapi-papi. Iya, manyamaka. Sideppe kaki pasang ini madrasah ya. Iya. Salawat dan salam senantiasa dikirimkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tonaro yacceri salompena sunna'na nangkaki mappannikka iya essoe. Mage? Kade Nabitta, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Iyaro naseng annikkae sunnahku. Jadi burane makkunrai narekko de namelo botting, kadei Nabitta, "Faman lam raghiba an sunnati falaisa minni." Ko de namelo botting, tania ummakku. Jadi ini yang masih bujang, cowok-cowok ini bersegera menikah. Iya. Eh, aja menjelok, Kak. Iya, mate cowok sedih. Cuma hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, disambung. Makkeda biasa to riolota, aja mubunawa-namai riasengnge botting mannikka narekko de mullei maccenneri eppa sulapa. Iya. Ini bahasa pesan-pesan moral untuk bagi yang pengantin dan yang mau pengantin. Bettuanna ada, iyaro eppae sulapa maressa ri lalui. Tadi pertama Adinda Rudianto, depa natama ku bolae, nappi mangolo ku babangnge, yang porni. Teppa yang porni aga? Aga yang porni yonnang, Ibu? Ah, berre, kayaknya batu-batu. Cenne batu-batu boro-boro. Rudi, kenapa beras? Pappangaja temmasada, Rudi. Iyaro benemu, tania seri nanre berre. Bettuanna ada bagi laki-laki atau kita ini yang belum beristri, ketika berniat untuk menikah, tentu memahami bahwa segala bentuk tanggung jawab orang tua ketika kita sudah menikah, letteni ku burane, termasuk penre berre ku bolae. Tadi sempat dibacakan sighat taklik, ada beberapa itu bahwa apabila saya tidak menafkahi istri saya, maka dengan itu istri saya tidak ridho dan melaporkan ke pengadilan agama, lalu kemudian membayar iwad 10.000. Jadi iya tu burane, iya ku makurang ajar, i 10 bisa buang kena. Iya, itu tadi membayar iwad 10.000, lalu kemudian jatuhlah talak saya, talak satu. 10 bisa buang ke mumbo. Iya ku makalallengi kedo-kedomu. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi dibacakan adinda kita, bait kedua mengatakan, "Wa min ayatihi," salah satu tanda-tanda, tanra-tanra araja kuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napancajiko mappasang-pasangan. Makkekkuangnge Rudi berpasangan dengan Asriani binti Darwis. Ya. Jadi Rudi, iya tu ku benre kirimun di makkekkuangnge ayatihi, tanra-tanra araja kuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahangi? Jadi ko masala-sala batemu gau i benemu, berarti masala-sala batemu gau i tanra-tanranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya, ku mappakkoro kedo-kedo mace Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi juga dibaca sighat taklik tentang apabila saya menyakiti hati dan badan istri saya. Nah, ini juga penting nasaba magai yang ritta iya kasi malolo. Yang namanya malolo masih bisa labil pemikirannya. Jangan sampai anu cedde minallaga, aja lalo mbo mupatappai lima benemu. Aja lalo mupatappai lima benemu. Nasaba naccau Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itu untuk adik saya, adinda saya Ruli. Saya pindah ke gini-gini. Makkedai Ruli laleng atinna. Wagani ro matu. Makkeda makkunrai, yagana ro matu. Ah, iko meni ngurus. Iya. Saya pindah ke perempuan. Adinda saya, ananda saya yang pertama nih, ketika kita bersuami, sudah berkeluarga itu, de'na napada biasa. Ya. Bettuanna ada, dulu waktu kita kerja sendiri, cari uang sendiri, hidup masih sendiri, makan pun masih sendiri, serba sendiri. Sendiri-sendiri. Sekarang ada suamimu. Itu menjadi tanggung jawabmu untuk menjaga kepala suamimu. Jagai ulunna lakkemu. Jagai ulunna lakkemu. Ah, itu banyak suami stres, pusing, galau gara-gara istri. Kenapa? Contoh, penghasilan 3 juta, pengeluaran 7 juta satu bulan. Maka de'na jaga lakkemu. Jadi itai, oh, narekko engka dalle'na lakkekku, hitung-hitung, bilang-bilang, nasaba iya itu idi makkunraie makkeda tomatoatta, idi makkunraie pabbaressakki. Bettuanna ada pabbaresseng, idi taro-taro iyaro gagae, idi matoroi, makanya kalau perempuan itu biasanya jadi bendahara. Iya. Idi matoroi, aja tosi 3 mi juta wassele'na lakkemu, mubalanca 5 juta, temi male 2 juta. Paling koperasi. Pinjam 5 juta, kembali 7 juta. Itu yang pertama. Kedua, hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jagaiwi lilamu dari perkataan-perkataan yang bisa membuat suamimu tersinggung. Ya. Ya ayyuhallazina amanu, ya, ittaqullaha wa qulu qaulan sadida. Kenapa Allah mengatakan, sininna to nasengnge mateppe alena, jagaiwi lilamu. Iyaro ada-ada messue pole ri lilamu, jangan sampai membuat suamimu tersinggung. Nasaba bahaya tu burane. Iye, sesa. Cedde mi bawa matu. Ah, cedde mi tersinggungna, teppa nasalai bola. Bahaya pun itu nasalai bola. Yang selanjutnya, adinda saya, bahwa, ya, cedde meni, Bu. Bagaimana membina hubungan rumah tangga itu harus ada komunikasi yang bagus dengan antara suami dengan istri. Ya tosi makkunrai sesa makkekkuangnge, engkana melo nalli-nallinna. Maksud saya, iya ku melo ko melli aga-aga pale, nasaba iko makkatenni dui, pudang matoi lakkemmu. Makkeda bapakna, loka melli HP, loka melli appakkue, loka melli daster, loka melli gincu, loka melli bedda, pudang matoi. Iya. Dari situlah suami merasa, "Weh, nahormati ladde ka kasi beneku iya. HP mi lo nelli, mappermisi si. Gincu mi lo nelli, mappermisi si." Ah, ini namanya komunikasi yang baik antara suami dan istri, istri ke suami. Yang terakhir untuk perempuan, karena masih muda, sekarang zaman teknologi semakin canggih, iya ku masussa kondi, iya ku engka gau-gauna lakkemmu de mupoji, jangan keluarkan dari luar rumahmu. Iya ku engka jana lakkemmu, aja lalo mupessui pole bolamu. Jangan hal karena kamu membicarakan sesuatu sehingga iyaro jana buranemu, jana rumah tanggamu nisseng tauwe. Makkekkuangnge gampang ladde nisseng rumah tanggata kondisinna tauwe, apalagi narekko pa Facebook. Mallage benena, mallage lakkenna, update status. Anu de naissengngi tauwe matu, kau pasang status, seluruh dunia misseng, maka, "Oh, mallaga sih, nak, iya deh." Iya. Jangan. Dipersingkat saya kembali ke orang tua keduanya. Iyaro tomatoae naseng anre gurutta makkeda, narekko purani mupabbotting anakmu, ibaratkan dia ingin berlayar memakai perahu, celle-cellengi mutoi lominna. Celle-cellengi mutoi bolana. Jangan sampai degaga kasibberreng ku bolana. Jangan sampai sebboi lopinna. Aja na idi nassabari nasebbo lopi rumah tanggana anak malettutta. Pakkato tu biasa tomatoa pakkoro. Iya. Alena tuli lo passasai anakna. Ini nacecce ladde Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ada satu yang halal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus halal, sekaligus dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu perceraian. Dalam agama memang, dalam syariat memang dikatakan bahwa halal, tetapi nacecce ladde Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini penting bagi kita semua agar bagaimana caranya mengarungi bahtera rumah tangga, idi tomatoa perlu dicelle-cellengi anakta, perlu ipangajari anakta, ya, perlu iparengngerangi anakta. Nah, kemudian yang selanjutnya adalah karena kita ini bersuami beristri ingin melahirkan generasi yang islami, ingin melahirkan generasi yang baik. Maka demi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya. Yang pengantin hari ini, Adinda Rudi beserta istrinya, mudah-mudahan nafahanni yasengnge cemme junnu. Kalau tidak, silakan belajar sama mertuamu, di. Alena jago ladde tu. Iya, iya. Misseng tu. Ya. Melo ladde magatti mabbene namo cemme junnu de to nissengi. Arekko junnukengngi tauwe, de gaga appalang ibadana diterima lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, pura ko maggolo matu ko dimi. Golo, maggoli. Pura masiruntu benemu, de mucemme junnu, selama de mucemme junnu itu, de gaga palamu massempajang ko diterimai. Ini perlu ini. Ini sebenarnya sepele, tetapi ya, makanya orang yang ingin pengantin itu harus banyak-banyak berguru. Termasuk yang mau menikah ini laki-laki, kallolo-kallolo kumana kue malele, iya kulokong ko mabbene, kade to matoriolota, mulle mi paccolli malolo ya aju marakkoe. Carana? Bonsai. Dasar bunga-bunga. Cedde-cedde bunga-bunga. Bettuanna ada, Pak. Engka tu biasa burane, iyaro wettunna depa napura napubene anakna kasi tauwe cantikna iyaro makkunraie. Pokokna de isseng makkeda itangnga pole tega je na de to tertarik. Itangnga pole sampingi pappada Desi Ratnasari. Itangnga pole yoloi pappada ni Kardilla. Itangnga pole, pole aga siro. Bettuanna cantikna anakna tauwe, cantikna anakna tauwe. Sekalinna pura napubene, Pak, sitaung, 2 taung, 3 taung, genne 3 taung. Allah. Makkacironi matanna. Bisa makkutang apa itu? Apa gasing-gasing ini? Kanja-kanjana kasi anakna tena pubene, 3 taung mi purana napubene, 3 taung mi napake, padani oto dompet beko pitu messo masih. Ini harus dijaga ini. Dia punya misalnya aku matoa. Iya, serahkan mana ke matoanna. Apa matoanna ahlinna? Wani matoa ko jokka bola. Matoanna dulu. Jangan, Pak. Iya itu makkunraiye. Kenapa dia diciptakan dari tulang rusuk laki-laki yang paling bengkok? Iyaro makkunraiye buranemi nonroi. Iya ku mupakanjakini piarana benemu, insya Allah namu massuko pasatomoni engka macantik mita, lebih macantik pi benemu. Idi mato nas nonroi. Tapi iya ku de mupiara madeceng-decengi, ibaratkan motor, pura mupake de misse-bissai, de mulullu-lullui, de musempro-semproi, de aga senna, mupacci-paccingi, ai. Gangkanna matu iko mato. Beneku gaji. Terutama juga yang istri, Pak. Yang istri ini biasa salai pahanna. Ya, kuloi maccantik-cantik, lo messu bola, nappi maccantik-cantik. Iya ku bolana, la ilaha illallah. Aga senaro, daster pitu ni muharram napake. Jadi iya motoro napake mappette bale, iya motoro napake mannasu. Jokka si mewa sideppe lakkenna. Makkeda lakkenna, nasu bale ka jauh sideppe. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya kita semua mendoakan anak saudara kita ini, ya tentu nakenna manekki ini kewajiban untuk mengajari kasi. Ya, iya ini tudangnge makkekkuangnge kue lalenna lammingnge, nakenna manekki passaleng untuk mengajari bagaimana agar rumah tangganya selalu sakinah mawaddah dan warahmah. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak menampe apa maluku toni. Ya. Ya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan kita bisa bertemu di pertemuan-pertemuan berikutnya. Nalekki umur malampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalengi barakka, nabarakkaki manekki, nabarakkakengi to bottingnge. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.